bota uraiyum. Sizo. Assalamu alaikum warahmatullah. Añár nam Sanjida Bibi, añí mastor Solimor ziyar fua. Añí duniyar fokkóttu kéliyum. Añí kélto zaiyum nizor thiañ loi. Honikka añárálla sójobida no goré, onorá bekkúne añárálla dua goríba. Assalamu alaikum. ছাড়িও। জুম্বি। বাচ্চা কি জুম্বি? ওল গোলাপ চাকি। Húno. Dul. Sit. Net. Ramako. Húno. Dul. Sit. Net. Ramako. Assalamu alaikum warahmatullah, añí óilam de Kem Foron. Añí taekwondo martial art cíki táki de. Añí notún, añí Rohingyalla 3 mac fore kéla asé, añí Rohingyalla kélto zaiyum, onorá añárálla dua goríban, añára yó onorálla dua goríban. Assalamu alaikum. Yup chaki, húno. Dul. Sit. Net. Ramako. Húno. Dul. Sit. Net. Ramako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 3 mac fore añárar tournament asé. Eçe zaibolla añárar honikka hóros doya nai, kintu añára hóros loi zaiyum, kintu zai fari niyo biccac nai. UNHCR yó añárare help no goré, NGO yó añárare help no goré, Rohingya yó añárare help no goré. Ar Mog bagi eçe sala tulte zaile Rohingya ye 5 lak, 10 lak dit fare. Añára ibá salai no fare, añára zibá taekwondo tournament goittó zaiyum, eçe añára honikka salai no fare. Onorá añára fura Rohingyalla zaidde no niki, añára fura Rohingyalla goridde. Rohingyar bota uraiyum añí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tui ká? Tui har bota urabi? Añí Rohingyar bota uraiyum. Ar tui kéla hoile tui har bota urabi de? Añí Rohingyar bota uraiyum de. Tóile iín halla goródde tuáñra beggúne? Añára beggúne Rohingyalla goridde. Incállah, añára beggúne Rohingyar bota urai daháiyum onoráre, onorá añáráre help goríbar cesta gorón. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dóle aiccé ki? Húno, ol gol. Dul. Sit. Net. Ramako. Ciki goró to. Ol gol ciki. Húno. Dul. Sit. Net. Ramako. Húno. Dul. Sit. Net. Ru. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí mastor Muhammad Salim hoidde, mane taekwondo teacher. Toi onoráre ekkán message voice didde ki zanoni? Toi yiánor maze añára to taekwondo martial art gorír Allar rohomote. Toi yián to fura Rohingyalla goridde na, fura Rohingya koumolla goridde na. Toi murubbi ókkole zetará buzó, etará ekkán sinta gorí saiban, no buzó de itarare buzái diban. Tóile iínor maze hóros beci. Tóile hóros beci óile cúdu net, ziín ere bisá foribó, netot aiyédde, 3500 tiañ dóri iín loito sailé, 80 fis loito sailé, 2 lak tiañr uore aiyér. Tóile aine 100 fis lagibó. Net ekkán 3000 tiañ, 3500, 2500. Yáttu hom nái, bisá de net iín. Tóile añára Rohingya maiyafuain morotfuain goródde iín merit maze duk fai. Toi helmet, guard, toi kick bag, kick mitt, tóile bibinno rohomor jinis fottor ziín taekwondo martial art ot lage, e jinis ún zodi añára loitam sai en hoile, tóile añárattu beci tiañ hóros ór. Tóile iín sójubida gorí honikka nái. Toi UNHCR yó mane teacher uggúa zodi bairottú añára golaitam saile teacher or beton aiyédde 3.5 lak adde 3 lak tiañ ek mace. Tóile Bangladecóttu zodi honikka loitam sai hoile Bangladecót hoódde ki iín onumoti lagibó sorkaror. Toi itarare diya foredde second hand uggúa 1.5 lak hoite 1,40,000. Toi bicí homaito sailé 1,30,000 de, 1,20,000 diya foribó, second dan. Tóile international first dan, second dan endilla asé, black or for. Tóile añára to macállah, Allar rohómote añára to mani second dan forikká belt test to di di, Allar rohómote ze honó fukare hoctó gorí. Tóile añára to third danor forikká di no fari thiañr karone. Tóile añára ziyán gorír, yián to fura Rohingya koumolla gorír de na. Tóile onoráttu buzónor dorhar óiye de, yián fura Rohingya maiyafuain morotfuainde gorédde, yián fura Rohingyalla gorédde na. Tóile ekkán ziníc ki zanoni? Ere bibinno rohómor mani añárar macállah mani Arkan decóllai bóli, hókollai bóli larái gorédde tinnúa sairgúa dol asé. Tóile itará yián fottí duniyaiye zane de ki hókollai larái gorédde. Tóile itará zeén ekkán fokac ói giyói, híyattu bará dobol fokac gorít fare de hone zanoni? Keluwar zará asé, keluware. Tóile zeto dóilla kéla asé, beggínottú bará age zaibou de, Allar rohómote, Allar hókume honnúa zanoni, taekwondo mackelat. E taekwondo mackelat Rohingya maiyafuain morotfuain ziíne gorér, e kéla uwá mani foila cúrut age loi zaibou. Tóile yiánot zodi añára kélit fari, zodi international ot dukit fari, foila cúrut mazé añára onumoti loiyóre Rohingyar border urait faribá de hon keluware zano? E taekwondo mackelator maiyafuain morotfuain keluware, otóba junior ók, otóba senior ók. Tóile yián fura Rohingyar mani ijjot somman hone rakíbo de zano né? Cúdu Rohingya maiyafuain morotfuain taekwondo mackelator mani keluwar ókkole, zará kéliballá player ere boni zargói, itaráye rakít faribó de, itaráye bouta yián urait faribó de. Yián hottór kúcir hotá onorá zano né? Yá kélto zair, tóile añáráre Yunisare onumoti no der. Añára loi no faijjum en hoór. Triple RC re gile hoóde añára eddúr dure zaibálla onumoti di no faijjum en hoór. Mani ze honó mikká kéla dóro, aññí nam no dórir. Tóile Rohingyaye hoilé, Rohingyaye hoódde ki, añára hínor ya matá gamai no faijjum. Tóile honó dole yó zodi matá no gamai, honó Rohingyar komitiye zodi matá no gamai, tóile bairor decót asé de iníyo zodi matá no gamai, eto NGO asé iníyo matá no gamaile, tóile añára e hóros ibá salaiyum keéngorí? Cúdu neror dam aiyé de 3 lak tiañ hañsahañsi Bangla tiañ. Tóile onorá hoibán, ín decót ere gorí laf ki? Ziyót asár hái, híyanot mazé merit át diyóre urón fore. Tóile añára zehón yó asár háiyi Arkanor bútore, tóile añára foijjí hore, ere Bangladecór zobinot. Tóile yíanot mazé merit át diyóre añáráttu ura forer. No buzón? Hé karone onorá buzí sindíyore, tóile añárar mesej yían faiyóre onorá sinta báfona goríba buli acá gorír. Kiyólla en hoilé, añára ibá honókiya forók nái, honó doló forók nái, honó manúico forók nái, honó insánó forók nái. Tóile aññí hon dóronor zairgói en hoilé, aziya zodi ere honó mikká zodi kélit fari en hoilé, aññí cesta goijjúm de baáire international kélibállai. Yián ze honó fukare cesta gorí, kiyólla rul ibá aññí buzí, añára Nasimaiyó buzí. No buzón? Tóile ér forafottí añára zodi uggúa duwá zodi gold medal aní en hoilé, tóile international coach ere kibábe golibó goi, híno rasta hattú asé, zana añáttu asé. Tóile aññí zaré loi sói suida gorí gorít fari, hé manúic loi aññí thíyaiyóre goijjúm. Aññí nam no dórir, hé dóronor manúic, mone goró, Dokkin Eciyat uddá matá gamaibó añárállai. Fura Yurop kándittú yó matá gamai aibó. Kintu añáráttu ki gorí dahá foribó? Age gold medal aní dahá foribó. Tóile añára gold medal aníballai cúdu mone goró antase ekkán hotá hoi, Sitang zai dóro, 50,000, 60,000 lagibó uggúa thim aite zaite. Tóile Dhaka zai dóro, thim uggúa zodi zai aite zaite to lak hañsahañsi báñgibo. Complete. Tóile añára Rohingyattu thiañ asé néki edikkin? Toóu tarforó añára ze honó fukare garí bára óile loi, ze honó fukare ze honó zagat kéla óile añára cesta goijjúm. Cúdu onumoti loite hodún hoctho zaibói zano? Honó Rohingyaye hélaf no gorédde? Honó Yunisare hélaf no gorér, honó NGO hélaf no gorér. Tóile añáráttu onumoti loite hotá hoctho zaibói zano? Kintu añáráttu eggúa rasta asé. Kéluwar. Añára Rohingya óiye ki óiye, añára to insán. Uore asman, nise zobin. Tóile añára Rohingya musolman. Tóile añárar zobin nan hore? Fottí zone hoóde ki yián India, uán Pakistan, yián Bangladec, uán Sri Lanka, yián Bhutan, uán Nepal, tóile yián China, yián Borma, tóile añárar gán hore? Onorá buzíbar cesta goríban. Añárar gán hore zobin? Añárar gán hore? Uoror Allaye mani beggínolla to rizik bari diye, beggínolla to zobin diye. Añárar gán hore? Zar zar boitta te te dohól gorí asé. Tóile añáráttu ki gorá foribó? Sinta ikká gorá foribó. Kiyólla hoilé, uor Allaye mani uor asman nise zobin, zobinor hók to beggínor asé. Tóile zar zar boitta te te loi raikké. Tóile añára bacinda, zindigi bór bacinda ói tákon néki? Tóile e fotaga yián uraite, zatiyo fotaga yián uraite, hone uraibo zano? Beggínor age, e kéluware, tuáñrare barbar hoóir, onorá beggínore barbar hoóir, kéluware iye fotome uraibo. Ehón añárare zetará ducfoni gorí aiyór, e kéla yián bondo goríballai, Allar waste hé dóronor no goríban. Ar añára súbi loi, zetará besa kina gorón, tóile añára bídiyo tultó nodir, onoráre bídiyo goittó nodir, tóile añára besa kina goittó nodir deri, kiyólla hoilé, añára cóuk cubida faile, añára onorálla thík asé. Añára zodi cóuk cubida no fai, añárálla misá hotá hoidde na. Añára zodi goittám nodir hoilé, onorár kómota asé, onorár foicá asé, onorá elómdar, tóile añára fura Ruáingar kéla ibáre bondó goríbolla zibá cesta gorór, Allah zodi razi táke, onorá honódin bondó gorí no faribán. Ar hínore añárar maribár hómki, in goríbar hómki, ín no diyón, hínore añára sinta no gorí, uore Allah bade honikare sinta no gorí. Ar bondó goríbolla cesta goródde, onorá bondó gorí faribá de, endilla rasta dahá no zar. Kiyólla hoilé ki zano? Aññí ki? Aññí ere cúndor gorí, thík asé, aññí kéti hála loi soli, aññí gorib manúic, gorib moddóikka soli. Kintu aññí horé horé keén goijjúm, horé horé keén no goijjúm, bálobabe, bóddorobabe, ín onorá lak lak thiañ ni, aññí cúdu ehór kol. Yíano monot rakíban. Onoráttu thiañ asé, foicá asé deri, onorá 1 lak thiañ diban deri, aññí cúdu kol goijjúm de. Yíano monot rakíban. Kiyólla zano ni? Aññí beelomi, kécta, siyára hóraf, beggún niroco, kintu córman beci boro, yían monot rakíban. Aññí eggúa kéluwar. Añár córman boóut uore asé, boóut boro. Yían monot rakíban onorá. Onorá buzí faijjón buli acá gorí, onorá Ruáinga báiyain, honikka zodi monot hoctho aní tákon, mani biyadobi óile maf gorí diban. Toi añárálla bicí bicí dua goríban. Toi añáráttu cámme bicí hóros ó. Eggúa kempiyem goitté maiyafuain morotfuain beggúnoré ek mac honómikká lorasora goittó din no fare. Ítara hána hóros, ítara faní hóros, ín hodún thiañ hóros óibo. Aññí eggúa gorib manúic, aññí tarforé salai zargói, onorá cóuk cubida goríba buli acá gorír. Añár hotágan buzí faijjó buli acá gorír. Añára Ruáinga báiyain zedún asé beggúnolla dua, añára mujahéd báiyainolla beggúnolla dua, honíkkare forók nái, beggúnolla dua. Onorá beggúne dua goríban buli acá gorír. Ar yíanoré laik cíyar gorí diban buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.